Assalamualaikum. Hari ini saya akan sambungkan terjemahan surah Al-Imran juzuk keempat ayat 161 sehingga 175. Semoga bermanfaat kepada kita semua, insya-Allah. Boleh share, like banyak-banyak, komen banyak-banyak video ni dan share banyak-banyak supaya bacaan terjemahan ni sampai kepada seramai mungkin dan ia menjadi manfaat kita di dunia dan akhirat, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak mungkin seorang nabi berkhidmat dalam urusan harta pampasan perang. Barang siapa yang khianat dalam urusan rampasan perang itu, maka pada hari kiamat dia akan datang membawa apa yang dikhianatinya itu. Kemudian tiap-tiap diri akan diberi pembalasan tentang apa yang dia kerjakan dengan pembalasan yang setimpal dan mereka tidak dianiaya. Adakah kamu yang menurut keredaan Allah itu sama seperti orang yang kesudahannya mendapat kemurkaan yang besar dari Allah? Sedangkan tempat kembalinya ialah neraka Jahannam. Dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Kedudukan mereka itu berbagai-bagai tingkatan di sisi Allah dan Allah Maha melihat apa yang mereka kerjakan. Sesungguhnya Allah telah memberi kurnia kepada orang yang beriman ketika Allah mengutuskan di antara mereka seorang rasul dari golongan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, membersihkan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka Alkitab dan hal hikmah. Dan sesungguhnya sebelum kedatangan Nabi itu, mereka berada dalam kesesatan yang nyata. Dan mengapa ketika kamu ditimpa musibah dalam peperangan Uhud, padahal kamu telah menang dengan 2 kali ganda daripada musuh-musuh kamu pada peperangan Badar, kamu berkata, dari mana datangnya kekalahan ini? Katakanlah, itu dari kesalahan dirimu sendiri. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Dan apa yang menimpa kamu pada hari bertemunya 2 pasukan, maka kekalahan itu adalah dengan izin, takdir Allah dan Allah Maha mengetahui orang yang benar-benar beriman. Dan juga supaya Allah mengetahui siapakah orang yang munafik. Kepada mereka dikatakan, marilah berperang di jalan Allah atau mempertahankanlah dirimu. Mereka membalas dengan berkata, sekiranya kami mengetahui akan terjadi peperangan, tentulah kami mengikuti kamu. Mereka pada hari itu lebih dekat kepada kekafiran daripada keimanan. Mereka mengatakan dengan mulut mereka apa yang tidak terkandung di dalam hati mereka, dan Allah lebih mengetahui apa yang mereka sembunyikan. Mereka lah juga yang mengatakan tentang hal saudara-saudaranya, sedangkan mereka sendiri tidak turut pergi berperang. Sekiranya mereka mengikuti kata-kata kita, tentulah mereka tidak terbunuh. Katakanlah, elakkanlah kematian itu daripada dirimu, jika kamu orang yang benar. Janganlah kamu menyangka bahawa orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Bahkan mereka itu sebenarnya hidup di sisi Tuhan mereka dengan mendapat rezeki. Mereka bergembira dengan kurniaan Allah yang diberikannya kepada mereka dan mereka bersenang hati terhadap orang yang masih tinggal di belakang orang yang belum menyusul mereka, bahawa tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula mereka bersedih hati. Mereka bergembira dengan nikmat dan kurniaan yang besar dari Allah dan bahawa Allah tidak menyia-nyiakan pahala orang yang beriman. Mereka itu orang yang mentaati perintah Allah dan Rasulnya setelah mereka mendapat luka dalam peperangan Uhud. Bagi orang yang berbuat kebaikan dan bertakwa di kalangan mereka mendapat pahala yang amat besar, iaitu orang yang mentaati Allah dan Rasul. Ada orang yang mengatakan kepada mereka, sesungguhnya kaum kafir musyrik telah mengumpulkan pasukan tentera untuk memerangi kamu. Kerana itu takutlah kepada mereka. Maka perkataan itu makin menambah keimanan mereka.
Lalu mereka berkata, cukuplah Allah menjadi penolong untuk kami dan Allah sebaik-baik pelindung. Maka mereka kembali bergembira dengan nikmat dan kurnia yang besar daripada Allah. Mereka tidak ditimpa apa-apa bencana. Mereka mengikuti keredaan Allah dan Allah mempunyai kurniaan yang besar. Sesungguhnya mereka itu tidak lain hanyalah syaitan yang menakut-nakutkan kamu dengan pengikut-pengikutnya yang terdiri daripada musyrikin Quraisy. Kerana itu janganlah kamu takut kepada mereka, tetapi takutlah kepadaku jika benar-benar kamu orang yang beriman. Inilah terjemahan surah Al-Imran juzuk 4 ayat 161 sehingga 175. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita semua. Kepada siapa yang tak sempat untuk membuka Al-Quran, tak sempat membaca terjemahan, bolehlah mendengar ulang kali. Sila share banyak-banyak video ini dan simpan dan save video ini untuk mendengar secara berulang-ulang. Semoga kita dapat memahami apa yang Allah telah sampaikan kepada kita melalui Al-Quran. Al-Quran adalah satu-satunya cara Allah bercakap dengan kita. InsyaAllah, mudah-mudahan dengan kita memahami Al-Quran ini, ia akan menjadi satu ilmu yang bermanfaat kepada kita di dunia dan di akhirat. Terima kasih kerana mengikuti saya, Syirah Dato' Aziz, your life coach.